Хоту хоһуун Өймөкөөн уола Илья Березкин табаларын ахтан киин куорат киинигэр муостаах кыылын мэҥээстэр. Оскуолатын ситэ бүтэрбэккэ, өбүгэлэрин төрүт үгэстэрэ угуйан, туундара куйаарыгар ыстаадаҕа үлэлии барар. Ол эрэн хамнас диэни көрбөккө, ыарахан үлэҕэ эдэр киһи уһаабат. Сада үлэлиирдэхпинэ төлөөбөттөр этэ нааннык. Түттүгүн тыынча төлүүллэр этэ биирдэ эмэтэ Үксүн наар продуктовый барар этэ. Онто тэди сылбар урайаммын бу культураҕа кэллэҕим диэн кэһэн. Кыра, сүтэн эрэр норуокка үгүс кыһалҕа баар. Тыл симэлийиититтэн саҕалаан үп-харчы кырыымчыга. Бу маны барытын өйдөөн туран, аан дойдутааҕы норуоттар холбоһуктаах тэриллиилэрэ 1994 сыллаахха атырдьах ыйын 9 күнүн төрүт омуктар күннэринэн бигэргэппитэ. ООН рабочай группатыгар аан бастаан төрүт норуоттар бырааптарын туһунан декларацияны хараан дьэ ыраас илиистэрин саҕалаабыппыт. Уонна бу бырааһынньыгы атырдьах ыйын 9 күнүгэр олохтуурга диэн Ураак бырайыгын бэлэмнээн киллэриигэ куоластаан туран үөһэ ыыппыппыт. Онтон Саха сиригэр бу бырааһынньык ахсыс төгүлүн ылыллар. Быйылгы тэрээһин эдэр ыччат иккис сугулааныттан саҕаланан үгэскэ кубулуйбут Качееве 2016 фестивальга ыраахтан-чугастан өрөспүүбүлүкэбит Юкагир, Эбээн, Эбэҥки, онтон да атын төрүт омуктарбытын киин болуоссакка муста. Төрүт омуктар бырааһынньыктара кэлбит ыалдьыттары үгэс быһыытынан уматыллыбыт кытыа уотунан ыраастыыллар уонна эһиилгэ сыл иситиилээхтик этэҥҥэ ааһарыгар баҕараллар. Бу бэлиэ күн бырабыыталыстыба наҕараадалара туттарылыннылар, быыстапка ыытылынна. Маныаха үгүс сытыы боппуруостар тула кэпсэтиилэр аастылар. Төрүт омуктар бас-көс дьоно табаһыттарга улахан болҕомто уурулларыгар баҕа санааларын эттилэр. Табаһыттарбытыгар көмө вообще суох. Кинилэр хамнастара кып-кыра. 13 тыһыынчаны ылаллар. Табаһыттарга көмөлөстүннэр диэн мин анаан баҕарабын. Ол эрэн төһө да ити хайысхаҕа кыра күчүмэҕэйдэр баалларын үрдүнэн кэлиҥҥи кэмҥэ хотугу норуоттарга улахан болҕомто ууруллар буолла. Көһө сылдьар оскуолалар тэриллиилэриттэн табаһыт ыал ураты ыал сокуоннара тахсааһыннарыгар тиийэ. Онтон бүгүҥҥү бырааһынньык норуоттары сомоҕолуур һээдьэнэн түмүктэннэ. Анастасия Добрянцева, Максим Бурцев, Дьокуускай, Вести.